Wi a go start da interview a likkle bit different because unu know him song dem, yuh know, but sometimes yuh don't even know di face. So here wi do, wi mek him put di face to di song dem. Zagga, remind dem weh dem know yuh from. Definitely. Yuh done know wi sing song like Destination. I'm trying till I reach my destination. Yuh know, Free Up with Tarrus. Free up, be yuhself. Seh do yuh own ting, be yuh own king, youth. Wi have song like Success wouldn't nice if di road never rough. That's why we never give up. Mi seh fi never, and di list goes on. Yuh know what I mean? Pull up for dat, a gwaan. First of all, Zagga, three words fi describe Zagga for those who not familiar. Well, yuh know what I mean? Three words fi describe Zagga. Hardworking. Yuh see mi? Definitely. Dat a one right deh so. Ability to adapt. Yuh done know di situation dem set up. Yuh cyaan gwaan like seh yuh nuh waan flow wid di times. Yuh haffi continue. Yuh see mi? And di next ting is humble. Everybody done know. Well humble. Try pon di ground. Keep calm, keep calm, calm down. First ting weh surprise even mi when mi forward today, mi get fi realize seh yuh a real all-rounder inna di business. Mi get fi find out seh di latest song weh yuh release, yuh produce it, yuh obviously write and record it and all dem ting deh. How yuh get fi get dat experience fi know, fi do all dem something? All di video mi hear seh yuh shoot it and edit it. What kinda one-man team dis? Yuh know seh really and truly, Sanjay, a just through more while still. When yuh depend pon people still, it kinda run up time, yuh know what I mean? And yuh have some tings weh yuh need now. Yuh need it fi happen now. Yuh see mi? So, dem ting deh from longer while back, it teach mi seh, yo, sometime yuh haffi depend pon yuhself. Yuh know what I mean? Yuh cyaan be a one man is an island ting still, yuh know. But more while yuh haffi learn fi depend pon yuhself. Mek wi just get straight to di current project yah weh yuh have weh everybody a talk bout. Yuh drop di song bout 2 day ago, and already mi a get call bout, from yesterday, day before, mi a get call bout dis song right now, bout Corona Hale. New Hale. A just di New Hale fi right now. Yeah. Yeah, 'cause yuh know a limited touching a gwaan inna di place, 'cause place a get serious away. Yeah. Wid dis whole corona business yah. So, yuh know what I mean? Yuh cyaan lef yuh bredrin dem out inna di cold. So wi just find a new way fi heal. See mi new hale, when yuh see mi new hale, better stretch out yuh foot, 'cause so mi a go heal yuh. No lion paw, no big finger nah rub, no fist nah thump, no hug nah run. New Hale, when yuh see mi new hale, stretch out yuh foot when yuh see mi and a hail down. Baba Ru. When a man walk up to yuh, Sanjay, and a hail yuh dat way deh, it's like yuh haffi laugh bout it. A nuh lie. What is going on? A nuh lie. Yuh see mi? So, a just dat vibe deh right now, and from di idea forward, yuh done know weh di rest a it going. Wildfire. Phone nuh stop blow up. Bwoy, bredda. Never been see dis before. A look pon yuh, artist weh sing so much conscious song and all dem ting deh. Trust mi, no, man. And di one joke song weh yuh go, di fun song just like dat. Just so. Di people dem just decide seh, yo, yeah man, dat song, mi love dat song, yuh know. How worried are you about di whole ting? 'Cause people seem like dem a tek dis ting real serious in terms of stock up on dis, stock up on dat, and, yuh know what I mean, dat some people now a lef dem yard, work a shut down, school a shut down. Based off a my likkle research weh mi do on dem ting deh, is basically droplets and dem ting deh, yuh contract dis ting yah by. Yuh see mi? So nuh something yuh go out a door go tek a draw a di air and right away yuh hear seh, yo, yuh have corona, and something like dat. So all yuh haffi do is just keep yuhself sanitized and yuh good and respect people personal space. Yuh see mi? Nuh sneeze and cough inna people face and dem ting deh. Yuh know what I mean? And everything good right deh so. So at di end a di day, yuh nuh need fi go buy half a whole a di something dem inna di supermarket. Like mi see a video weh some woman a fight over tissue. A nuh tissue if yuh have, weh yuh a fight over tissue? Yuh see mi a seh, what yuh need fi do is get some vitamin C and something fi build up yuh immune system. Yeah. Yuh know what I mean? Talk to wi now about some a di other projects weh yuh have, 'cause wi know seh, as yuh mention, a whole heap a tings a work pon same way too. And right now, wi deh inna Chimney Studio, Chimney Records right now. So wi know seh yuh actually, yuh even work wid dem as well too. Yeah, man, a whole heap a project, man. 'Cause yuh see right now still, Aircraft riddim. I know everybody supposed to know dat riddim deh by now. Seen? Wi have a song pon it name Keep Calm. Hot like oil. Red, green and gold pon mi Thomas, so di natty tan. Cologne a kick like Jackie Chan. Song deh gwaan wid a bag a tings inna di road, yuh see mi? Been a gwaan wid a bag a tings inna di road. So wi a push Keep Calm same way, yuh see mi? Yeah. Wi a put di energy behind it same way. Frost release a riddim weh deh yah now, yuh see mi? Yuh do a song name Hype Yuhself. Yuh see mi, wid Godzilla. Yeah. Yuh see mi? Yeah, definitely mi a hear dat song deh. A same so mi get a concept off a it. Yuh see mi? And mek di dawg know afterwards and Yuh and Ching? Yes, yeah, yes, yes. Dat song deh, Frost riddim dat same way, yuh see mi? Yeah, yeah. So a just more power to fi unu ting same way. Definitely. One link. Definitely. Yeah. Yuh see mi? So, a dem three song deh a di main song right now. And yuh don't know Bad and Hungry. Bad and Hungry a di people. Wah mi nuh know bout dat? Dat song deh just di people dem song. How dat one deh go again? Wah mi a seh, yo? A just a bag a hungry man wid gun, a shoot off a some hungry man wid gun. Wickedest ting, mi a watch Intence. A when mi a watch Intence? Is a week ago or 2 week ago? Another video dem mi see pon it. Mi surprise. Rich move. Yuh see mi? Mi surprise. Mi surprise. Like, yuh see mi? It shock mi. Yuh see mi? Yeah. And in other news now, yuh know, mi see inna di paper yesterday seh Sumfest a plan fi crown Shabba King of Dancehall. Yeah. As a member of the fraternity, how yuh feel bout dat? What's your thoughts on dat? Yuh know, really and truly, still, yuh done know Shabba deh a do it from long time, yuh know. So if dem seh Shabba a get King of Dancehall, yuh know, yuh can't object to it. Yuh haffi just give Shabba him glory, yuh understand? Lastly now, Zagga, tell di people dem what most makes New Hail intense. Well, New Hail intense because yuh see dis dance, yuh know, is a dance fi yuh health. Yuh know what I mean? Dis dance is a dance fi yuh health in these corona times that we are facing right now. So dat a di ting weh mek it di most intense. Yuh see mi a seh? So unu keep safe and unu watch unu self. See mi a seh? Yeah, New Hail. Hail unu bredrin wid unu foot. New Hail, dat a go. Matter of fact, we a go close out in a new way. New Hail, New Hail. New Hail. New Hail. Oh, yeah, man, dat one we a give dem. We a give dem dat one, yeah.